Fel mudiad, rydyn ni wrth yn bodd yn bod ni wedi cael bod yn rhan o brosiect Grym y Fflam. Mae wedi rhoi cyfle I ni ymgymryd yn nifer fawr o brosiectau dros gyfnod y prosiect. Mae'r bobl ifanc yma yn cael profiadau celfyddydol heb I ail, a'n gobeith ni drwy'r holl brosiect yw yn bod ni wedi gallu cyfleoedd I blant y phobl ifanc I ymgymryd â phethau na fydden nhw wedi cael y cyfle I wneud fel arall, ac y bydd y profiadau hynny yn aros gyda nhw drwy gydol I hoes. A da ni'n gobeithio ymestyn yr unigolion ifanc, yr aelodau, da ni'n ymestyn I sgiliau nhw, a'u hyder nhw'n gobeithio, ac yn rhoi sylfaen iddyn nhw yn y theatr gorfforol sydd o'm mhrofiad I wedi bod yn sylfaen gref I yrfa yn y byd perfformio. Dyma'r unig gwrs sydd wedi cael cyfle I mynd arno yn genedlaethol drwy gyfrwng y Gymraeg, a dwi'n credu bod o'n arbennig o bwysig bod ni'n cael y cyfle yma, yn arbennig I medru trafod a wneud yr holl ymarfer a dysgu'r sgil yma efo pobl o Gymru sy'n medru siarad yr un iaith. Mae yna lot o gyrsiau mwy lleol sydd trwy gyfrwng y Gymraeg, ond dim cymaint yn genedlaethol. A wedyn, chos bod yn genedlaethol, mae'n rhoi'r cyfle wedyn ni greu rhwydwaith y ffrindiau wedyn ar draws Cymru. Ie, mae wedi bod yn neis cwrdd y pobol gwahanol, pobol newydd. Dod I nabod nhw'n well, fel o'n I ddim byth I cwrdd y tŷ o blaen. Yn digwydd bod wedi cwrdd y tŷ, ond... Dod I nabod nhw'n well, a nawr fel danso gyda pobl gwahanol a... A wedyn gyda cwrsiau, chi'n mynd I gael blwyddyn nesaf wedyn, chi'n mynd I fod yn fwy, chi'n mynd I nabod nhw'n well, so chi'n mynd I allu gweithio'n well gyda nhw fyd. So mae hwnna'n mynd I adael fwy. Mae'n wrth dod efo pobl fel fi fydd sydd un oed â ni siarad Cymraeg. Dwi'n meddwl bod o'n dod â hyder I rhai sydd efallai ddim yn siarad Cymraeg mor cystal neu sydd ddim yn siarad o ddydd I ddydd. A ddim yn hybu'r iaith Cymraeg trwy pobl ifanc Cymru. Dwi'n cynnyddu'r niferoedd cyhyrdd da ni angen wneud o a hybu'r iaith Cymraeg trwy Gymru.